Hello guys, welcome back to another video. Okay guys, tuni video hi le, keiho ALS teachers, teaching staff ho, tunia hi waterfall Lamka langa waterfall thah lili pen a che ding kahiuvin, hiche video hi abul a pat na vetpeh ding kahi. Keiho hi kahi le. Thao kakithun lai tau e, tua hi chulai Koite a. Hung kipat a thil tin lai u hi a. These are the people. Hello guys, tuhin Tuibong, Old Bazar a kithang uve. Step pan, step, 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 kam uve. Nunga ho bike ride hi tuhin ko. Hoi mo thei dan, kei koi pen. Kai ve pa. Chabi ka dalha den e. Spec kicha chi ho. Kai ve pa spec. Tua hin Tuila, Tuila bridge. Tave. Tuhin. Tuni ka band leader pa. Band leader pa. Ama lamkai na ka band leader, but no song for today. Okay. So that is our VP and here is the teaching staff. Teaching staff ho se chulai hi. Hung uve. Chule madam nu hi. Ban le chulanga hi madam khat le Miss nu. Sir Andy, Miss Nem, Sir Lin, Sir LB, and this is Miss Amy, Sir PK, and this is the only one Miss Lamkho, ama hi anu kit tam kei hi. Miss Lam hi. Hoile. Sir Miller. Phun hi. Ta le na phun a. Na lu su kit. Ta hoi pipi kichom khe chole. Sei ta ve o. Tuilai Tuila, amun hi Tuila hi. Tuila mun. Tuila. Okay, sepai training chai a hung potdoh ho toh kilou ve. Okay, okay, tai. Saleng ka nung a me. Chai, nung a ho, chai. Bike a ka, bike ngen a ka che. Activa bike toh. Okay, oh. Pai Tuila ka lhun man panu hin. Hi. Le ka lhun nuam sei thei poi chan chu e, tu ka dingin. See you in the waterfall, Tongden waterfall. Guys, tua hi lamun ka lhung uvin. Achi tuni chi khom sese kai ve. Tua sese hi kai ve. Anunga jong hung nalai ve. Tuni potdoh hi nasa thoi ka tam mong mong ve. Ja hi. Nom e, nom e. Vet pa ka nga nga hung hung ta. Si ve, tuni hung si si. Vet nu ya, alam jo kisu lou dan e, ka lal thou dan e. Gari to na lai dina. Hai. Lai chan o. Hai, kong kithah pat kidui te lampi kinai chai nai lou. Kei driver kana, lang ko. Kipat kidui te. Okay. Chu ke lampi ka jot pan lou ai tai. Lampi tun. Li le kitang lou di chu. Pan lou ai te. Kei masang la ching e. Miss Joyce kan kan chei dan te chu. Okay. Kei masang a hung ding. Okay. So, hai kei tuni chi khom ha. Joyce. Ka khai ni. Thinghang Media. Hung lai vang, lai vang. Thinghang Media. Tua hi. Tua la hung na live in. Hello. Thinghang Media channel subscribe ho jouse nabon uva ka chop tel deh ding ahi. Nang bek chu la. Eu lang le, a kal to kan le. Tonglon. Waterfall. Tonglon langa. Tonglon langa. Kihui tha din ka che tauvin. Tuni hi mi 10 val ka che uvin na. 20. 20 ham a? 20 sap hi la. Chulanga mi hung lang, chulanga mi 10 val che tan. Tuni hi kijap mai thei, kijap na ding hi ong le na. Tan che tan. Che ni jang. Hey. Sale no khat pen a hung e. Okay, last guard. Last guard ni che tan na. Nge, sale ni last guard. Tua hi kei lim hung jao tai o. Tua hi gari koi ni tan a chun gari ka koi tauvin. Tua hi kenga hi kilometer 10 ha, 5 ha tabang ka jot diu hin. Lamtuang kong kal kit diu hin le. A bul a pat na chena chan na, ni vet pi uvin lang. Chulanga chi nom ho dinga. Chilai chi na vet, chi video na vet uva le, a chi dan a kigut thei o. Tuni ni sign, le lang khat nu min tu lo le lampi chu upai um lo hi o. Lampi chu tamai gari kito le hi. Lampi chu Shaktiman lampi a, hung kimai bou ve o. Guys. Okay, see you in the Tongdong waterfall. Okay, guys. Okay, okay, guys. Okay, bye. Chinu he luhang kit dai. After we will roll together. Okay, bye. Lampi na block to na. Thao, thao khat lampi ana ding e. Okay. Lai lei khat um in, lei chu akihot lah lah jing in. Ahi, lang kho. Loi ho, lang kho gei ta ve. Okay, guys. Lai hi lei. Oh. Ai. Next, next. Hilang hi ve to, mo lang ve lang to. Okay, come, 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 guys. Hi ti la mi nung pha lo dong lo lai lo lai ve. Okay, hung kai kai ta ve. Phai kipa me. Keiho hi thum hi. Anu kha pen ka hi ve. Ka masanga khu. Mi 10 val. Chiu hin. Tua hi. Ba nai. Nai sa hi ve o. Ka neh sa nei ve. Ka lampi jong na. Lai lai kol kho. Nasa lheh jing e. Amun hi, gim ni. Nungho di gel na nasatah a. Lampi ha lheh ang le ta. Achi ho vet di lou a. Achi nom ho vet ding a. Tai nasatah a. Video kan bol e o, guys. Kai ta ni vet pi vin la. La lam ta e. Hey. Tai kijot nei lampi. Pung khat val kan jot noi tai. Alam thoi, guys. Hey, guys. Hey. Hey. Tai. Mol khong. Khong kal na diu. Na sai. Ka to kal kit. To kal na diu. Mun chu nal val e. Fresh tah tah na. Lamtua kal puma video kila hi o. Hen. Po jang aning de. Ai, sang yo, la kikal e. Chulai. Choi. Ana kal doh lai ni ngau he. Hello guys, veilang a kahung lai he. Veilang hung pan pan lai. Hai lai kal na ding huna. Hai loi ho. Ana kichol ho hi. Mo loi hi. Chol hi. In cha sang chalan kal hat ke. Lal tho dan hi tai. Mi joi jang chu ko sa nai. Ni sem. La do. Lai la kichol cham khat lal be se loi ho hi. Kei vang ka lel nai poi o. Ho ka sa nai hi. Hello guys, kei vang ka lel nai poi o. Ka loi hon lel vang a. Kei veilang a bu kong na lai o. Ji lang a ja nai lo, ji lang tha. Veilang a bu na lai. Hui. Don te. Hai ta. Lai hin traffic ka jam ta ve. Or bai lam to ka pha ta ve. Nung langa ho. Khai khai hong kithalo, hong kithalo ve. Nang kichu di chol chol nan tunin hong kal di chu ma. Ha? The road. Samila ya. Lal tho dan ite. Samila na lal khan e. Lai hi, lai hi he. Hawa mi kijot, akitou jotna pen chu lai tah hi he. This place. Lai hi he. Kare, kare. Lai. Lai. Lai, lai, lai. Lai, to kale. Lai kho, guys, lai kitou kale ta. Tao he, lampi kho ve vin e. Tao ken to pe a kitou kale bo ve. Eiho hi kifit mong mong dan hi. Khao jao lou a kijot doh pe. This place is very, very high. Lai chan chu kap kit ngai yo le loi ong kitou kap kit he o. Guys, okay, bye. Guys, kan thala kit ni o. Kila le ang lai hi loi ho kinga hi. Kal doh ang ke lai tah ka tou hi. Nui langa kho. To kal nui lang kan kap di hong kal na di kho. Ai, loi ho ta ho, lai khu ka nga nga chu lai khon pha ta ve. Hei, lai khon pha ta ve. Chulai khao khat um chu khao ai kijot to di. Koima kisi chu. Lam kho. Na la lam o. Kong po to dam. Hoi. Ka choi uve chi, ka choi uve. Kong la hu du am thilei le. Ham. Lalval ta cholai kho. Na kho to dan ta ve. Tuhin Miss Lamphut la na ka hong kal doi na lal he jing in. Keiho sese last bus kahi ve. Achaina pi na hong. Lai lam, lai Himalayan Mountain ka hong kal le. Ka lal thei behseh vin. Mai Pathen houpi o. Ha si ham ti ham. Miss Lamphut hi lal, alal toi le. Mo la si si na. Hai, lai ka kichol ve cham khat o, guys. Lalum val behseh. Ajeh chu. Ajeh chu. Kala lou hi na. Apa khan. Le lum he te, le lum he te. Tuni ka che nau hi Mount Everest tabang. Mount Everest hi bang ha hin ti na. Nia kal di hon hi bang. Material jat jat kipo di le ho hi. Teng to jong nal kit nalai. Mi lang pa, mi lang pa, ani ang ha bolo ta lal tho dan hi. Ama hi, ajo chu ka pu le. Silent din record le, ta jo chu ka pu le. Ka kili de chet hon. Ha. Alum chi ni han chu na. Alum le, alum ki kipo le. Ai, ka chet le ka kili hon ne. Tai ki to ki din puta ve tang. Lai tam to a. Ra kho i ki tua bai ban sia ke to na la ki pu le. Ka chi mai ta. Malal behseh a le kichol e. Oh, guys. Ahi. Midang be mu so le pa ti a. Ama pa. Lo ha mi da hau chu. Kei na ko ka nga ngai le. Ama sang lang, ama sang lang a ho yang da la. E ho la ya de nga hat ya ba na ta. Lo lai ka nga, ka nga, kai ka nga da nya mo ni to ka lo vin tin le. Nga da na te kita. Hichan chu cha ka kichol nau hi o, guys. Sot jang le ko pon. Virgin forest ti. Nama nang hi o lai hi. Na. Dan hi, ai, gam vang. I kal pat ta la lai vanga chu thing, ai, oxygen tam in tin na. Virgin ngan. Chu i lal na yo si mang chak chak ji hi o. Ha, ka lunga no nui ta kho lal vanga. Ai, ba nom ta ta. Tan ti to va. Okay, guys, kong kipat kidoi tai, guys. Check, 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 check. Guys, welcome back. Ana na ni. Cha loi hoi ka kai na lang, ka kai phei va ka che tu na ka hung ha mun ka hung ka vin te ni last week ne. Na ko he lai ko waterfall lai ko ta. Oh, guys, amun a pai kan tak di hen. Lampi jo da ba. Jo sa ni lo bia a ha thoi o. Ni mei ki puya le. Jingkah matah a nan masanga chi ji dan hi. Thoi thong ka chi ge ja mun. Mi hung kinung le ho am ta jin in. A nal thimi ka to chi la te ve. La nu hi ve. Ka bong ne toi pho ta. La nu hi. Ka hung dui te ke ho. Te guys. Waterfall kin pan ta song pho. Kan kap ve o. Anu na kha i sa sa ni. Okay, ta. Na ka lung ka Waterfall tui. Tung lang yang pang e. Tung lang chan hi o. Na, na hin ka lhung ve. Kai to ti. Am ta ve. Okay, guys, okay. La loi ho kikha. Ang dan u hi. Lai nu ya ta kum. Lai sung. Kef. Hai ka. Tui chilai. This is the water. Tui hian nal val e ka den. Nui langa kichim lang amu ven chu. Ana dai song nui a pana tui ta me he. Tui chu nal val e. Ni ma ta ve. Tui, tui, chung langa hung kileng lhah na. Hung leng lai. Ani lang ho chang ko. Amun vang chu nop lheh jing e, guys. Achi ho. Ihung kal le vang chu hai nai vangin. Hung kalna vang chu, hai nai vang e. Hung kaldoh le vang chu, anom e. Very enjoy. Tuna te ho, palace staff ho, te ho, te ho. Te ho. Nislamkho hung lut nalai hi, guys. Jai ke, oh, guys. Oh, hey, guys. That is the floor. Guys, ta. Ursa kai le te Nislamkho la. Lal he jing e. Mi joi a ursa nung lo pi la ma wa he. Tha tho dan he. Miss Nem, Madam Pincha, Miss Va Boy, Miss Kim Rose, Sir Milal, Sir PK, Miss Amy, Sir Len, Sir MD. Beautiful Madam. Bonnet than ta. Amai thin chin e, kiti ta. Lal tho. Lal tho dang. Madam nu, ko thi vai ma chati la va ma jo ha lal jo sila. Ko ni madam nu le. Ko thi le be pa. Na sa ne. Sala hi, tai. Chomkhat refreshment kan bol, kan ne diu hi. Oh, guys. Bu neo te, bu neo te. Diu hi. Okay. Refresh kan ne ka ben chomkhat tina hi. Hello guys, ta hi. Ai kan ne patau hi la, hello guys. Ai kan ne patau hi ana. Hei, macha ka thah sa kit tang. Ka lung vai kit tai. Ka vai. Tuya, tuya. Nislamkho phun kit ne. Macha thah thei val na. Kan te la. Mukbang ka bol u heta he. Tan chu tan chu a. Ne ka chu. He chu. Ka ne gang lou le bu ka chan lou di na chu. Ka man lou e te. Hello, hello. Nom e, nom e. Ka tam uvin. Loi te hon an ne uvin. View hoi e. Same. Same, same. Lang ve vo, lang ve vo. Liu. Lang a jong. Tuni ja lang khat a um in. Ni em. Lam khuling bol kit te kha ve. A scope len thim. Ka tam tho ve mi jat mi 20 lang hisap hi ve. Tile. Tilang hanan bet sao ve. Tuni hin. LS staff ho mi jat ka ka che uvin. Hiche waterfall. Tonglon waterfall a ka che u hi in. Amun ka lhung tauvin, nana in ka lhung uvin. Tua hi sei diu umlou. Lem ka kilah diu, ajou le ka kichep diu. Ka kile pai diu tai. Mi jong tam in. Nunga teni jong midang ahi in. Midang ahi hon in ahi vang amaho jong. Group ijat ham khat in kisukhom. Anom e. Madam, seinom nei mo? Amun hi tabang ham? Akal ha na. Abol. Ni sei nom am? Amun nom sel na. Joyce. Ni sei nom am na? Amaho hin ding ka man te ga ka ni. Guys, lang hin mi. Mong mong lang ta. Wow, tui hung leng nalai pu hin. Hello guys. Tu hin gari umna kalhung tan, mi ja kalhung hin. Yo, si, si. Tua hi mi ka alum ho, alum jap ho, tai hung lhung nai lou ka ngau hi. Chang hung ta. Alum jap ho, tai khat hung lhung den. Tang hung lhung nai lou, oh. Guys. Hi lal vang me, oh. Mo thoi poi. Lai chi chi hi, nasatah a kigot ngai o. Ko jang tai ko jing. Kisi om hi, hi vang. Kisi vam lou chai lhun le na. Ilan yo si bei jing. Very, very, very damthei, very healthy. Eiva tui kipo de wala, a bana chi chi tui na kipo lou le na kisi de he, keiho jong tui mun kita tui kicho, tui po lou a ka chiu le. Ka po oi vang ka tam po lou ji nu va, dampi a ka don chai va. Tui ka dei be kit u e, guys. Chan chu tan tina loi hong ka ding e, guys. So guys, tuhin tui la ka kinunglhun tauvin. Tua hi tui la pana in lang ka jot diu hitan. Chi hi tunia dinga video achaina na. Ahi ding hitan. Ka video ho chu apana pana avel jouse. Thank you. Ahi na. Nukha ho jang kap thang nukha ho la. Hello. Salin. Tuila area, Tuila. Chi video achaina ding ti tunia dinga. Last video, this is the last video. These two what doing here? Nani pra choma na kilol bu hana. One no. Teni ka thim pot doh hana, sa ka thim don hana. Tui chi video achaina tai na. Chan chan kichai ta. Chan kichai tan ten. Na dingin. Last video mo mo ite guys. Chan choi ta. Oh, bye. Bye bye. Okay, ठीक है, last video. This is the last show. Like, share. Tua gari ka tol deu tan din kila tan na. Sa chu, chan hi tan. Oh, bye bye.